Mulai itu tah wajib datang ke rumah guru, belajar sifat 20, akaid, dan belajar fikih, belajar tasawuf. Lamun ikam bapikir di sini nih lah, atau batatakunan lawan bini, katakuni, ikam belajar sifat 20 lawan fikih lawan tauhid tu, lawan tasawuf tu umur berapa sudah? Ujar nang bini, salawas balaki ikam nih, aku belajar lawan ikam, ikam pang alim. Bah lah menyindir aja. Berarti bininya itu kan badosa, salah. Berapa tahun badosanya itu? Bah, napa nang dilajarakan? Iya itu pang tadi, kulum-kulum. Aku maharapakan itu ja nang kapala sekolahan lawan kapala pesantren aja tah. Bujur-bujur ikam pang agama itu nang diutamakan. Kasian Rasulullah, lamun di pesantren itu sekalian olahraga komplit, bacatur ada, main kuntau ada di pesantren, belanja bukah, belanja karung, naik pinang, silat bangkoi. Jadi nang ngaran sifat 20 lawan fikih lawan tasawuf ni kada rami lagi. Tarami nang balaluncak nitu. Jadi imbahnya bulik ke rumah, tamat di madrasah, di apa, di pesantren, tamatnya jadi guru. Guru apa? Guru kuntau. Kada tahu di tauhid, fikih, tasawuf kada tahu. Sebab pak umum itu cepat masuknya ke hati, pak agama lambat. Nah, oleh sebab itu Guru Saman kada mau baulah pesantren tadi. Sidin khawatir sesudah sidin mati kena apa jadinya. Tuhuk mencariakan duitnya apanya, mbah mati sorang, napa jadinya? Guru Kasyful Anwar baulah pesantren, satuhuk banar mencari duitnya macam-macamnya itunya, mbah sudah sidin mati, napa isinya? Wasiat nang tiga aja, napa maksudnya wahini? Nang tiga, wasiat sidin tiga apa? Dijalanakan kah kada kah? Apalagi ada TV pulang. Apalagi pulang saban minggu bemasakan pulang nasi samin sebagainya. Ya Allah ya Tuhanku, kasihan Guru Kasyful Anwar, kasihan. Urang menukarkan tanahnya asa kada gampang. Nah, itu memeliharanya paninggalan urang tuha nih. Sombong, angkuh lalu. Kada boleh membuka majelis karena menyamai lawan majelis guru, kecuali guru nang menyuruh. Kalau inya nang bakahandak, nafsu balaka. Afamanittaba'a ilahahu hawa, itu ngarannya batuhan hawa nafsu. Maka semua orang nang umpat di situ dirugiakannya. Itu misalnya aja di rantau, misalnya aja di manakah? Tolong baca Syarah Baiquniyah karangan guru kita Syekh Muhammad Hasan Masyaf. Di situ adab urang nang maajar atau membuka majelis dilarang manyamai akan gurunya, kecuali guru nang manyuruh. Kalau pang limbah sudah alim, buka majelis sagonol-gonol, guru kada menyuruh, itu sudah kada baadab lawan paguruannya, sombong sudah itu. Itu kada maamalakan man dzalladzi yasyfa'u indahu illa biiznih. Kada memakai izin. Kandaraan apabila kadada izinnya untuk dijalanakan, maka semua penumpangnya tertahan. Jadi, Habib Usman Batawi menyatakan bahwa tiga pengetahuan tadi wajib dikaji. Mangajinya mulai balig barakal. Kada bulih mulai 40 umur, kada bulih. Mulai balig barakal, di situ mulainya. Apabila 40 tahun baru mangaji, maka mulai balig sampai 40 itu badosa besar. Sebab kada mangarja nang fardu ain. Jadi harus kita periksa kurikulumnya pelajaran itu. Apakah nang fardu ain ataukah nang mangganggu akan fardu ain. Dan kepada orang-orang nang hadir di sini, nang bisi madrasah pesantren, harus ikam manurut peraturan ini di madrasah dan di pesantren ikam. Duhulukanlah ilmu yang fardu ain serta amaliyahnya, kemudian disusul dengan yang fardu kifayah dengan amaliyahnya, baru ilmu yang sunat-sunat dengan amaliyahnya. Adapun ilmu yang mangganggu akan ilmu agama, yaitu ilmu kaduniaan, maka janganlah dimasukakan di pasantren dan di madrasah. Supaya ikam jangan manyakiti Rasulullah dan jangan manipu umatnya Rasulullah. Man ghasysyana falaisa minna. Siapa manipu kami, bukan umat kami. Kalau kita sambung kepada masalah nagara kita ini Pancasila, sila pertama Katuhanan Maha Esa, itu sudah menunjukakan bahwa ilmu agama lebih nomor satu. Sila pertama Katuhanan Maha Esa. Jadi urang nang Pancasilawan pasti ilmu agama nang diutamakan, bukan pak umum. Itu urang Pancasilawi ngarannya. Tapi kalau pak agama ini dimundurkan, pak umum sangat diutamakan, itu sudah keluar dari Pancasila. Kada maamalkan sila pertama Katuhanan yang Maha Esa. Di dalam sini Katuhanan Maha Esa pula menunjukakan bahwa ilmu tauhid itu nang paling utama dipelajari. Sebab kada kawa kita manyambah tanpa mangatahui siapa yang disambah. Dan tanpa kita mengetahui cara-cara dan adab penyambahan terhadap orang itu, maka kada bisa kita melaksanakan akhlak terhadap orang itu. Tuhan senantiasa ilmu dan sama basarnya ta'alluq kepada kita. Maka mahajatakan kita muamalah beserta Allah ini dengan akhlak yang disebut tasawuf. Di dalam kitab sini, selain dari sifat 20, disertai dengan tasawufnya, yaitu kalakuan yang patut bagi urang nang sudah beriman. Itu tasawufnya. Adapun fikihnya dalam kitab sini kada tersebut. Hanya dua plak saja. Itu pun tasawufnya itu di dalam kitab ini ibu-ibunya aja. Nang lain-lain itu kada disebut karena itu anak-anaknya. Seakan-akan nang disebut di kitab ini adalah ibu yang mengandung bagi anak dalam perutnya. Pabila nang disebut di sini diamalkan, maka nang dalam perut itu akan maumpatinya. Seperti sabar, syukur, malapurakan hajat kepada Allah, zikir kepada Allah, ingat lawan mati, dan lain-lain. Dan kepada orang-orang yang membikin kaset pembacaan dan maulid di sini, saya tidak ridho apabila kaset itu diperjualbelikan. Saya akan tuntut di hadrat Allah nanti. Tidak diperbolehkan untuk dijualbelikan. Hanya untuk mempelajari di rumah. Apalagi kaset-kaset pengajian di sini dijadikan alat politik, dikurang dan ditambah, sehingga menyebabkan guru dibawa ke pengadilan. Gara-gara pembacaan di sini, kasetnya diputar, ditulis, dikurang, ditambah. Lalu jadinya masyarakat nang aman menjadi risau. Ini akan saya tuntut di dunia dan di akhirat. Emang sudah sampai masanya. Imam Syafi'i berkata, kalau tidak ada marah sama sekali di hati, itu himar. Urang kampung baucap sabar ada batasnya. Ilmu yang tiga ini, maka kemuliaannya itu terbahagi kepada tiga. Yang paling mulia, tauhid. Barang siapa diberikan ilmu tauhid, maka dia diberikan kelebihan kemuliaan daripada dua ilmu yang di bawahnya, yaitu fikih dan tasawuf. Jadi kalau orang ahli tauhid namanya Abdullah, yang ahli fikih namanya Abu Bakar, yang ahli tasawuf namanya Umar. Maka diwajibkan Abu Bakar dan Umar tunduk kepada Abdullah, karena Abdullah diberi ilmu nang paling mulia daripada si Umar dan si Abu Bakar tadi. Itu aturannya. Ini hubungannya dengan yang kita baca hari Kemis tadi, "Wala tansaul fadla bainakum." Orang yang dilebihkan Allah harus nang kurang lebihnya hormat kepada yang dilebihkan Allah. "Walaqad faddalna ba'dhan nabiyyin ala ba'din." "Walladzi ja'alakum khala'ifa fil ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat." Jadi sama-sama ulama, nang ini tauhidnya banyak, nang ini fikihnya banyak, nang ini tasawufnya banyak. Nang banyak fikih dan tasawuf wajib menghormati nang banyak tauhidnya. Karena kemuliaan ahli tauhid dilabihakan dari nang dua tadi. "Anzilun nas manazilahum," sabda Nabi, perintah dari Rasulullah. Wajib kamu menghormat manusia sekadar pangkatnya di sisi Allah. Ini pangkat di sisi Allah namanya ini. Apalagi tauhidnya inya jua nang ahlinya, fikih inya jua, tasawuf inya jua, nahu sorof, balaghah, mantik, usul fikih, usul hadis, usul tafsir inya jua, maka urang-urang nang ahli dunia, padagang dan sebagainya, handaklah menghormatinya itu. Pabila kada menghormati, maka otomatis namanya menghinakan. Pabila menghinakan, maka hukumnya murtad dan dosa besar. Karena menghinakan syiar Islam, setengah dari sababnya murtad. Lu ngalih urusannya murtad, lamunnya murtad tu lawan bini kada boleh lagi bakarubut. Ibadah nang sudah itu dibuliki. Berat urusannya itu. Ini gara-gara kada tahu di paraturan hormat. Si ahli nahu minta hormati lawan ahli tauhid, tabalik. Anzilun nasa manazilahum. Karena apa tauhid dan ahli tauhid sangat mulia dari yang lain? Karena tauhid hubungannya kepada Allah. Apa ada yang lebih mulia dari Allah? Kalau fikih urusannya maurus badan. Kalau tasawuf maurus hati. Hati itu makhluk, badan makhluk. Kalau tauhid urusannya Allah. Allah itu khaliqu kulli syai. Di sinilah kelebihan ahli tauhid. Urang dagang dianggapnya ahli tauhid sama lawan inya. Bahkan si dagang ini merasa hebat dari ahli tauhid. Dipadahkannya ahli tauhid itu ketinggalan zaman. Kolot. Inya sugih pang. Nah, ini jahil tentang masalah peraturan adab terhadap urang nang tinggi pangkatnya di sisi Allah. Kalau cucunya ahli tauhid, kainya ahli fikih, wajib kainya hormat lawan cucu. Jangan tabalik, nyawa ni cucu unda ja. Biar ahli tauhid pang, tapi cucu unda. Abah nyawa gin datang di butul unda jua. Itu ngarannya kainya jahil dengan peraturan hadis, "Anzilun nasa manazilahum." Habib Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu. Beliau buta lagi halus. Lalu umanya mambawa ka kubur Habib Abdullah Al-Idrus, malaporakan, "Nah, Bib, anak ulun nih picak. Dimapa inya handak menuntut ilmu, matanya kada melihat?" Dijawab oleh Habib Abdullah Al-Idrus dari kuburnya, "Jangan nyawa mikirakan anak nyawa. Samunyaan nang kaya unda, ilmu dan makom sudah unda pindah kaya inya, kaya anak nyawa ni." Itulah Habib Abdullah Haddad luar biasa karangannya dan macam-macam, padahal picak. Harayan ikam nang mata nini celeng-celeng, dilajari beberapa tahun tetap tambuk jua. Karena apa? Karena kada mendapat berkah dari Qutbul Aqwan. Setiap orang yang kada mendapat berkah dari Qutbul Aqwan, kada bisa dapat ilmu manfaat dan harta yang halal. Saya ulangi, hartanya tidak halal, ilmunya tidak berkah, amalnya tidak diterima. Karena dia melawan Qutbul Aqwan. Ditutup. Katulahan. Urang katulahan tu kadanya nang buris parut aja pang. Nang asalnya tangah malam bangun, wahini guring aja tangah malam. Tu katulahan tu sudah. Nang asalnya rajin baca dalail, wahini kada talihat lawan dalail lagi, katulahan tu. Dirasa-rasa ya. Masalah sangu mati mundur. Itu katulahan jua itu. Bukan katulahan tu harta habis, itu aja. Kada. Nang cagar jalan akhirat nih, kanapa jadi pina bakoler, bamundur? Nang asalnya hadir pengajian setiap Kamis lawan Ahad. Wahini sabulan sakali jarang jua. Itu sudah katulahan jua ngarannya. Diusir oleh Allah Ta'ala, dijauhakan oleh Allah Ta'ala. Nang asal baca Quran sahatam sabulan, sahari sajuz. Wahini bulan puasa pun kada tabaca lagi. Nang asik dibaca koran. Jadi lamun ditakun di dalam kubur, apa imammu? Wal Quranu imami. Nang bujurnya wal Qur'anu imami, tapi sekarang wal Quran imami. Apa nang dikatakan Quran, itu nang dipercayainya. Quran, karena kada membaca, dimapa handak percaya. Jadi mbah ada berita di koran, percaya. Buktinya percaya, mahabarakan pulang ke lain. Dilalabihi sedikit, dikakurangi sedikit, daur urang. Ya nang ngaran adu asa. Jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang hadir pada ini hari, jangan kada ingat bahwa Rasulullah itu balonjor di dalam kuburnya, tatap mengetahui dan melihat mendengar keadaan umatnya. Apabila umatnya sesuai dengan suruhannya, maka dia gembira di kuburnya. Sebaliknya, maka sebaliknya. Maka hendaklah kita rancak bertaubat kepada Allah, karena kita merasa banyak menyusahakan hati Rasulullah. Sekarang kita ganti menyenangkan hatinya Rasulullah. Jangan menyusahakan lagi. Gembirakan hati Rasulullah. Inya kalau urang bakas tasalah lawan Nabi, maka caranya menggembirakan hati Nabi. Itu cara taubatnya pulang. Bakas menyakiti kah hati sidin, taubatnya diganti mahibur lawan sidin pulang. Kemarin ada orang mambari ulun tapih salambar lewat urang lain. Tapi ada tulisan di situ hadiah dari si anu kepada Guru Ijai. Namun di tapih situ ada kitab dua biji. Jadi kitab dicampur lawan tapih. Sudah ganjil saurang itu utaknya. Ada kelainan. Isinya kitab situ menyatakan bahwa maulud itu sebaiknya jangan pakai Rabbana. Jadi tujuan urang itu menentang kita di sini baca maulid pakai Rabbana. Itu tujuannya nang membari itu. Maka sebagai jawabannya, di sana kata-katanya afdol kada pakai Rabbana. Afdal. Di kitab-kitab lain menyatakan bahwasanya maulid pakai terbang hukumnya sunat. Jadi saya peringatkan kepada nang mengirim buku itu datang ke rumah saya. Kalau tidak, ya kada tahu lagi jawabannya. Kalau tidak, wallahu alam jawabannya apa. Rupa-rupanya pekerjaan kita di sini tuh selalu diperhatikannya. Nang mana pina ada khilafiyah lalu ditentangnya. Kada rami sesama umat Rasulullah di akhir zaman maka itu gawian. Aku datang ke Surabaya. Kemudian di lapangan terbang ada suruhan Guru Bangil menyambut. Ujarnya, "Guru kirim salam, pian diharap kalau bisa limbah Isya kena ke Bangil malam ini. Sidin ada acara." Jadi jawabku, "Insya Allah maghrib ada di Bangil." Kalau guru minta Isya, aku maghrib ada di Bangil, insya Allah. Sampai di Bangil, imung Guru Bangil, sigra datangnya. Sidin bapadah, "Aku handak batasmiah anak malam ini baca maulid. Tapi maulidnya kena batarbangan. Maulidnya batarbangan kena, baterbang." Gitu. Guru Haji Anang Sya'rani itu di Kampung Melayu baterbang kada managur-nagur, ya kan? Ya kan? Ya. Kada managur-nagur sih. Guru Haji Qadri itu malah rajanya memukul terbang. Napa lagi? Apa sidin kada tahu kitab nang ikam kirimi lawan aku itu, apa sidin kada membaca? Nah, inilah gawian kananakan di zaman wayah ini. Bisa handak manutui-nutui urang nang tuha-tuha bahari. Imbah sudah artinya jadi guru sedikit di kampung tu, Pantar Martapura inya ampunnya. Jadi harap nang mangirimi aku tu ka rumah. Tujuannya supaya hadirin tahu, tapih itu handak kubulikakan. Kitabnya handak aku hamputakan ka muhanya. Garu sikat kada bulih bergerak. Ujar Imam Syafi'i, kalu kada bisi marah, itu hemar. Presiden sarik lagi. Kada sarik, cuma aku kada katuju, nang kaya itu kada katuju. Mun handak mambari kitab, spesial kitab aja dipundut, jangan dibuat dalam tapih. Iya kalo? Dibuat dalam tapih. Model ikam tah, kitab dibuat dalam salawar, kenapa? Cuma kira-kira urang tu ada kelainan, jadi kita kada kawa jua mahukum urang kelainan, urang kurang. Lamunnya kata-kataku kurang, nah diaminakan oleh malaikat nang kiri kanan, jadi kurang ingatannya urang tu tah. Amin, jar malaikat, iya. Iya am sudah. Jadi mudah-mudahan kita sekeluargaan dibari Tuhan ada hati terbuka handak mangaji nang fardu ain ini lawan mamakai. Nang lain-lainnya mudahan jangan tabuka aja dulu, sebab banyak banar wahini kelum-kelum. Kelum-kelum kan ngarannya pak, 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 pak nitu nah. Pak-pakan tu nang kaya rokok, bapak, pak. Kelum-kelum napa ngarannya? Napa, napa Bupati? Nah, apa? Kurikulum. Nah, aku nih kelum, kelum. Kurikulum macam-macam lah. Ya, mudahan kita ini jangan tersalah lawan Tuhan lah. Tuhan maatur tauhid nang nomor satu manguasai hati dan utak nyawa. Kemudian nang manguasai awak nyawa fikih. Nang manguasai hati nyawa tasawuf. Nang kaitu suruhan Tuhan. Jangan nang manguasai hati kita dunia. Yoe, ulah ae, apa tali, lapat manggali, cuma kada sampai, masih kananak pang. Ote pisang. Tu lagu napa ngarannya, Baiti kah, napa Yati kah, napa kada tahu jua. Maksudnya, lagi kanak-kanak sudah dididik bacari duit. Ini kasalahan kita lawan Allah, mendidik anak cucu kita. Yoe, ulah ae, gula gaib nih. Apa tali? Ote, rote, icang. Jadi imbahnya sudah tuha kena inaun sabaraha. Imbah sudah ditakuni kena, berapa malaikat yang wajib kita kenal ngarannya dan tugas-tugasnya? Lalu nyambat ya. Pertama Jibril. Tugasnya membawa Wahyuddin. Jibril maimpu Wahyuddin, nyahakun. Wahyuddin nang halus itu pangamihan. Dua Mikail, tugasnya Mahambur hujan dan rezeki, ham tahu aja. Tapi pabila sudah urang nitu nah didatangi oleh rezeki, misalnya Guru Adul, banyak urang di situ menuntut ilmu. Setiap menuntut ilmu membari amplop lawan Guru Adul. 2 juta, 2 juta membari. Kanapa nang mandangar habar nih? Bah, nitu jar ngarannya nitu anu calo. Itu jar mencari duit aja jar gawian. Nah, maka tahu aja Mikail nang maurus rejeki urang tu Mikail. Nya kada mengaji pang. Lalu manuduh urang macam-macam. Kada rami di kampung. Rasulullah manangis baingui dalam kubur. Gawian nang kakaini muntung mah. Urang Mikail nang katuju naik ke rumah inya maanjuri rejeki mau apa? Saurang bakalahi lawan Mikail, jadi Mikail kada membela. Paling-paling mun handak menelpon tu Mikail Gorbachev. Rusia. Tiga Israfil, tugasnya meniup tatiupan. Lain urusan itu urang baulah apam, meniup apinya. Kan kada tahu di agama. Ampat Azrail, membunuh urang. Datang di mana membunuh? Inya disuruh mencabut nyawa urang, kadanya membunuh pang. Nang membunuh nitu teror. Padahal Azrail membunuh jar. Oh. Kalu pina dielanginya Azrail tam. Nang kalima jar, Tukacil. Nang kada balajar. Gawiannya apa-apa. Tuh, jual sayur jar. Nang kaanam siapa? Si Meel. Gawiannya apa? Jual minyak jar. Maaflah kalau sini ada Meel lawan Tukacil. Sekalinya, berapa sudah tadi? Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Tukacil, Meel. Nah, itu. Itu pulang. Napa? Mungkar, Nakir. Ya kan? Bakar jar. Dibuat pulang bakar. Gawiannya apa? Maiwak. Sembilan sudah. Malik 10, Atid Ridwan 12. Urang 10 aja, maka 12. Napa lamun dibuat sekalian bakar, Tukacil, Meel, jadi 13 jadinya. Ani bujurnya nang tuha-tuhaan ini nah, takuni jar kada ingat lagi kita, anu jar, anu Mikail, napa tugasnya? Kada ingat lagi unda jar. Maka lah pabilanya kada ingat, pabila kada ingat nih, aturannya dokter jiwa nang maurus. Pian kada ingat kah, Julak? Ya. Pian kada ingatan kah, Julak? Unda kada gilaan jar. Padahal sama aja. Bujur kada? Ini guru-guruan nang ini nah, banyak banar nang talimpati sifat 20 ini, kada tapi ingat lagi ya kah? Napa lamun asik fikih aja, asik nahu sorof aja. Kada tapi mutalahi sifat 20 lagi, kada ingatan ya kah? Bujur kada? Guru ta sudah, apalagi nang nyata-nyata gawian badagang aja, maginnya kada tapi ingat lagi di wujud di lembaka. Babinian ditakuni nang apa, Julak? Sifat Tuhan wujud kah? Bunyinya kaya itu pang. Napa lagi, Julak? Ya kah kidam, anu itu sifat aku ja mangidam. Daripada agama mundurnya sudah di zaman kita, apalagi zaman anak dan cucu buyut intah cicit cuit gamit kita. Jadi harus kita mamikirakan terasi nang akan datang ini, pikirakan. Anak cucu nang akan datang, kenapa ngarannya? Wan. Nah, ujar Bupati gerasi. Sama aja caranya. Generasi penerus. Itu nang bujur, ujar Guru Usup. Mun sudah kitanya nang kaini tolol, anak cucu kita tambuk. Bujur kada? Nang diganang Rasulullah kasian. Sidin manyuruh kun aliman, jadi ulama. Sidin manyuruh. Sakalinya kita ini jadi ulaman. Ulaman urang. Tuh nang di bawah batang paha, siapa nang maulam rajin? Ulama, bukan ulaman. Kasian Rasulullah, kitab-kitab agama basusun rapi di rumah, artinya kada tabuka. Ya kalo? Ada jua nang mutalaah pina bahimat, sakali bangun guring, sarik lawan bini, ikam ini jar, cucuk aja mun kada tahu lalu lawan urang alim. Kanapa kitab aku disimpani sakoros? Ujar nang bini, kadada manyimpani, aku tahu gin kada. Sakalinya barikit di balakang, tarabahi bapaluhan. Napa lamun mutalaah sambil baraba-raba, sambil anu, batitih harap. Urang mutalaah tu mahadap kiblat, baudu, bakupiah. Ni kada, mamutalahi tafsir, bakupiah kada, baju kaus kada, basalawar kada. Tafsir nang mutalahi cucuk banar munnya alim basahabat hantu. Handak baelang lawan Tuan Wali pulang. Tuan Wali, jar. Ulun handak baelang ka rumah pian bawa anak wahini jua. Ham katulahan ka sudah ta. Kada tahu lagi nang sidin ini nah wali. Mun handak baelang itu ulun handak baelang pabila nang pian kawa. Mintu caranya. Ni kada, handak baelang hari ini jua jam sekian. Membawa kawal 500. Makanannya ayam panggang. Oh. Banyunya es nyiur. Sebab nang datang ni insinyur. Cucuk banar. Kada tahu di tingkah laku lagi, kada tahu di adab lagi. Ujar sidin, aku kada taguring, handak guring, aku istirahat, kada tarima tamu dulu. Mantingakan diri ngarannya, urang tamu nang panting. Ujar, iya pulang. Iya, ayu ja bos ai. Pantang-pantang diangkat dari bos, beuh. Tahu lagi hancur kalau pada sepatunya. Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf, artinya urang nang balig berakal. Kalu bini-bini lawan laki-laki balignya balain. Laki-laki balignya itu bamimpi kawin, lalu basah. Atawa kada kaitu, 15 tahun umurnya, balig ngarannya. Nah, urang-urang nang bakal manjadi wali kutub itu biasanya kada bisa bamimpi ihtilam napa. Itu sudah cirinya. Sebab urang ihtilam itu, si burungnya itu digawil-gawil oleh setan. Itu pang, dihaurnya. Kira-kira nang hadir berataan hari ini tu kada bisa pang kalau digawil setan. Jadi nang datangan hari ini tu berataan ta, artinya orang nang balik dengan umur, bukan dengan mimpi. Adu babinian, baliknya itu bulan mendatangi. Ujar orang wahini huruf jar nang pertama. Napa? Min. Huruf jar nang pertama min kalo. Min wa ila, an wa ala. Kalau lalakian urang Eropa bapikir handak manaiki bulan. Ujar babinian bungul banar ya. Unda saban bulan didatanginya lih bulan. Han, taharatan babinian, bulan datang. Seminggu guring si bulan. Mulai nitu ta wajib datang ka rumah guru, balajar sifat 20, akaid. Dan balajar fikih, balajar tasawuf. Lamun ikam bapikir di sini nah lah, atau batatakunan lawan bini katakuni, ikam balajar sifat 20 lawan fikih lawan tauhid tu, lawan tasawuf tu umur berapa sudah? Ujar nang bini, salawas balaki ikam ni, ikam aku balajar lawan ikam, ikam pang alim. Bah lah menyindir ja. Baarti bininya itu kan badosa, salah. Berapa tahun badosanya itu? Bah napa nang dilajarakan? Iya tu pang tadi, kulum-kulum. Aku maharapakan itu ja nang kapala sekolahan lawan kapala pesantren aja ta. Bujur-bujur ikam pang agama itu nang diutamakan. Kasian Rasulullah, lamun di pesantren itu sekalian olahraga komplit, bacatur ada, main kuntau ada di pesantren, belanja bukah, belanja karung, naik pinang, silat bangkoi. Jadi nang ngaran sifat 20 lawan fikih lawan tasawuf ni kada rami lagi. Tarami nang balaluncat nitu. Jadi imbahnya bulik ka rumah, tamat di madrasah, di apa, di pesantren, tamatnya jadi guru. Guru apa? Guru kuntau. Kada tahu di tauhid, fikih, tasawuf kada tahu. Sebab pak umum itu cepat masuknya ke hati, pak agama lambat. Nah, oleh sebab itu Guru Saman kada mau baulah pesantren tadi. Sidin khawatir sesudah sidin mati kena apa jadinya. Tuhuk mencariakan duitnya apanya, mbah mati sorang, napa jadinya? Guru Kasyful Anwar baulah pesantren, satuhuk banar mencari duitnya macam-macamnya itunya, mbah sudah sidin mati, napa isinya? Wasiat nang tiga aja, napa maksudnya wahini? Nang tiga, wasiat sidin tiga apa? Dijalanakan kah kada kah? Apalagi ada TV pulang. Apalagi pulang saban minggu bemasakan pulang nasi samin sebagainya. Ya Allah ya Tuhanku, kasihan Guru Kasyful Anwar, kasihan. Urang manukarkan tanahnya asa kada gampang. Nah, itu mamaliharanya paninggalan urang tuha nih. Mamaliharanya nang sulit banar. Baik lamun nang mamalihara ni baakal. Lamun nang mamalihara ni urangnya nang akal-akalan, udah. Kasian amal jariah urang bahari itu. Bermula wajib atas tiap mukallaf bahwa ia mengenal pada Tuhan Azza wa Jalla dengan segala sifatnya yang wajib baginya Tuhan dan yang mustahil padanya Tuhan dan yang harus padanya Tuhan. Jadi nang wajib lawan Tuhan napa-napa dan barapa. Nang mustahil pun, nang harus pun kaya itu. Ini nang awal-awal masuk di talinga ke dalam hati dan utak setiap urang nang sudah balig. Tapi bauntung ai. Cangkir apabila sudah baisi setrup, kada kawa lagi diisi lawan kupi. Ya nang jarku tadi mulai nang bisa bapander kah. Yoi, apa tali ulah ai. Nang ini nang sudah masuk di dalam hati seperti cangkir. Lalu balik belajar agama, kada masuk lagi. Hibak lawan duit sudah di hatinya. Si kananak ini mulai halus duit sudah di hatinya. Nang kabanyakan kasian Rasulullah. Bukan duit nang masuk di hati kananak, pamenan. Nininya bajual pamenan, mambawakan cucunya pamenan, maka sampai ka baranak saikung masih haja lagi bapamenanan. Kasayangan lawan cucu, bawakan pamenanan. Sampai ka tuha bapamenan aja. Ini ngarannya, nininya nitu ngarannya tambuk. Marusak Nur Muhammad nang saling barasihan dirigatinya. Maka si kananaknya ini seperti kertas nang putih. Pabila ditulisi dengan pamenan, manjadi urang nang ahli pamenan inya. Katuju mamainan itu nah. Main napa-napa nitu. Macam-macam ya kalo. Sekalian Batman, macam-macam itu. Balajar kena Quran, kada jua tapi memperhatiakan pang Quran. Sambil belajar Quran tu nah Batman di tangan. Kenapa ikam sambil belajar Quran? Sambil aja pamenan di tangan. Nininya bakasnya lagi halus membawakan pamenan. Jadi tumbuh sampai ka tuha. Dimapa lagi membarasihakan hatinya kananak nitu? Nah, itulah zaman wahini sudah. Nang maulah pamenan nitu nang Cina, Jepang, agamanya kafir, inya marusak anak-anak cucu urang Islam nang halus-halus dirusaknya. Nang bajualan nitu urang Islam jua. Nah, itu sudah zaman wahini, jadi Rasulullah kasian. Jangan Rasulullah, urang nang jadi waliullah aja wahini kasian mereka. Kasian melihat keadaan masyarakat ini, kasian banar. Apalagi Rasulullah kasih sayangnya luar biasa. Nang kasih sayang sedikit gin sudah dimapa melihat keadaan zaman wahini. Sudah jadi TV-TV nitu. Nang India nitu, nang mahambat nehe, dunia batehe. Mun handak baheran apa ngarannya bahasa India, bahasa kita, tapi sama lawan India, mahajanehe. Mamahajan, mahajanehe. Film India nang pusat babukaan itu. Dimapa nang anum-anuman ini melihat pusat India itu kada kawa guring. Mbahnya ampih filmnya pada gaguring diulah rasa-rasa India. Kalu nangnya TV-TV nitu, filmnya nitu dari urang kafir. Tahu nang ampun TV itu kafir jua kah, kada tahu ai. Sudahnya nang baegal-egal nitu. Nah, tuha sama tuha. Baegal, laki bini jua pang. Tapi kada supan lagi sama tuha nah. Sudah nang kilum badaduan itu nah, baegal. Saban malam lampakan itu di TV. Jadi cucunya itu hanyar bisa badiri, baegal jua. Nah, hanyar bisa badiri. Apa? Cucu hanyar bisa badiri, umpat jua nang kaya itu dah. Mun kainya mauluakan. Jadi aku tu kada apa-apa ikam, Rasulullah takasian. Lamun gawian kita nang kaya ini di sini, pak jarah ka kubur sidin, kalu pina diludahi sidin, jar sidin. Apa mau? Ada urang bahari manyukaakan hati Nabi, handak ka ziarah ka Madinah, kada kawa lantaran ada alangan macam-macam. Jadi, hatinya aja nang ada di Madinah. Awaknya kada kawa. Hatinya indah ka Madinah, hati. Lalu Tuhan mambari waktu awak datang. Lu bakas sudah sidin. Wa hadhihi naubatul asybahi qad hadarat. Ya Rasulullah, sakarang badan ulun nah nang datang ka hadapan pian. Famdud yaminaka kai tahdha biha syafati. Kaluarkan tangan pian nang mulia, ulun handak mancium, ya Rasulullah. Kaluar tangan Nabi nang mulia, dicium oleh urang nang tadi, malihat nang hadir-hadir di situ barataan. Lalu sidin marasa malu kalihatan nang lain. Lalu sidin barabah, lalu sidin, "Siapa nang cinta lawan aku, jajak kapalaku dan muhaku. Lamunnya kada manjajak kapala muhaku, balum cinta lawan aku." Maka samunyaan nang umpat bahaji lawan sidin manjajak muha dan kapala sidin. Karena sidin ini rasa supan karamat kalihatan urang. Karamat kalu tah, tangan Nabi kaluar, mancium kalihatan nang lain. Mun kita nang kaini, sako bisa ya, sako baharat sasengot maginnya. Lawas banar awak kada datang ka sana. Hati sudah batungguan. Nang khawatirnya ini, sidin tu sakit hati sabab sorang datang ka sana, kalu diludahi urang. Artinya diludahi urang tu kada diterima urang. Urang bahari di Madinah kada basandal. Di Madinah tu kada wani basandal urang bahari. Sombong jar lawan Nabi. Jadi kada basandal, batis tu pang. Urang baharinya lagi, selain dari kada basandal, kada mau bahera bakamih di Madinah. Sebab mangotori tanah, tanah suci. Suci, barang suci jangan dikotori. Lamun nang sapalih di Sofa di Marwah bahera disapuakan pulang ka tawingnya, tanda kabul jar. Demikian pula yang wajib bagi segala rusul alaihi wassalatu wassalam, dan yang mustahil dan yang harus, sebagaimana akan nanti tersebut bahwa sekalian itu masuk pada makna dua kalimat syahadat jua adanya. Kena jar sidin itu. Adapun ilmu pengetahuan yang lain-lain dari rukun Islam, adapun ilmu pengetahuan yang lain-lain daripada rukun Islam, artinya nang lain dari dua kalimat syahadat, yaitulah yang dikata ilmu fikih. Mbah sumbahyang lima waktu, puasa, jakat, haji, fikih kada? Jadi nang tauhidnya yaitu mengenal makna dua kalimat syahadat. Nang ampat dudinya itu fikih. Sumbahyang, puasa, jakat, haji, fikih kah? Sumbahyang, awak kada? Nih. Puasa pang, awak. Jakat, nang mambariakan tangan, awak jua. Haji, nang balukuk di padang Arafah itu. Ya kah? Bahahamputan di Mina. Bagundul, awak kada? Nah, awak. Matinya kalu urang bahaji sama lawan urang baumrah, gawian itu nang wajib tu awak. Adapun bacaan sabigi huruf kadada nang wajib. Ini kada, handak tulak umrah lawan apa, lawan haji, bacaan nang dihafal, banyak kada hafal manangis. Kada sah haji unda umrah unda jar. Napa unda kada hafal bacaannya. Bacaan itu kawa aja dibawa bukunya. Unda aja bukunya ada ABC tapi unda buta huruf. Mun masih buta huruf kada usah tulak haji. Kena ngalih kena tatampeling anak Arab. Anak Arab tu kan inya kasihan urang susah jua ada. Jadi imbahnya matanya ka kanan, ka kiri, ka hadapan, ka balakang, kadada pulisi. Lalu kupiah dibaliknya, jauhnya baliknya. Bismillah ya Karim, ya Hajjaj, Baitallah, maqbul indallah. Artinya minta sedekah. Bismillah ya Karim, ya Hajjaj, Baitallah, maqbul indallah. Minta. Jadi urang nang buta huruf tadi mambari ai duit. Batakun jua pang, baapa nitu inya jar minta duit. Bari ai duit. Ujar anak Arab tadi nang udah dapat duit, Allah yu'afi. Artinya mudahan pian afiat, sehat. Bangsat jar. Sudah dibari madakan api. Manampeleng. Ujar kawan luput, ikam manampeleng luput napa jar, nang kapalanya tu melepak luput lah jar. An ngalih banar urang buta huruf ini. Ada jua nang artinya mata-mata kalalawar di huruf nih. Artinya napa ta? Kada nampak bujur lawan huruf ta, napa jar kita ta? Napa? Hah? Jarang-jarang kain huruf nih. Jadi membaca tapi bisa jua, bisa jua pang sasadikit aja. Bawa kacamata dua. Surung urang mikrofon, wah, lalu membaca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Suara langgau. Jangan tatawa dulu ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan tatawa dulu, jangan. Tulisannya alif, lam lawan ra. Urang jarang-jarang kain. Alar, alar aja. Urang alif lam ra. Bah, cucuk banar. Alar. Burung kan itu napa? Tapi nang hadir ni kada ada, boh. Urang fasih samunyaan. Quran hafal. Coba ada Quran, ya kan? Han, hafal jadi. Hafal jadi. Sian. Bahari malam Kamis, malam Sanayan, malam Jumat harum kampung. Pada-padanya mah mambakar napa? Dupa. Nah, nang dikhawatirakan di Sakumpul ini magrib isya tu sincan. Mama jelek. Ya. Malam isuknya sincan jua pulang. Lain maknanya. Mama cantik. Ayah gagah. Aduh. Senangnya. Ujar sincan. Film-film itu dusta malulu. Hanyar malam ini nah mati. Hanyar malam ini jadi pocong, malam isuknya jadi wali songo. Ajaib urangnya nitu, nitu jua. Nasib, nasib. Emang unda nasib, ujar Mandera. Tarsan Betawi. Tajua-jua sudah nang itu. Tajua-jua sudah. Baik mutalain kitab agama aja udah. Sudah tahu aja mandra, mandra jua, berapa malam aja ya mandra itu jua. Busiah kena, man rabbuka jar malaikat dalam kubur, mandra jar. Bujur-bujur nuntut ilmu supaya alim bujur-bujur ni kada. Sudah tuha pang diri. Bisa sekolah Darussalam tapi kada tamat. Malahan diampihi urang. Bulik ke kampung buka majelis. Alim kada, bakurang mati, mun pakaian ni kaya ulama pang. Jadi jar urang kampung, pian aja guru ai bacakan talakin. Kisah alim pang. Ayu ai. Bah, asa kada kawa jua indah mun pakaian kaya ini udah. Ayu ai. Hai si anu bin si anu. Apabila mendatangi kepada kamu dalam kubur tiga orang malaikat. Jadi ujar nang hadir-hadir ni ganjil jua ini. Bila ada dua orang malaikat, lalu ada yang mengangkat, "Guru, dua aja." Maka yang satunya palsu. Ya Allah. Wahini kam urang baca talakin bahasa kita. Aku kada bisa mendangar nang di Martapura ni bahasa kita wahini, bahasa kita. Hai si Undal. Nang mati ni si Undal. Undal nang membaca ini gurunya. Jadi dia basisi aja. Hai si Undal. Urang ngaran tadi babagusi. Ini Undal. Sampai ke akhirat kena ya Undal. Lalu supan jua. Supan. Wajahnya sama lawan Udar. Abdullah kah Abdurrahman kah ngaran. Ngalih banar nih, ngaran aja kada mau alih-alih. Buktinya Habib Abdurrahman summa ila ruhi. Macam-macam kan, jar sidin. Apa sidin handak tatawa? Membaca anu ngarannya bilang urang gin geli, munnya dibaca sidin jadi ah, jar sidin. Lah, pertama apabila minta doa arwah, ngarannya diganti Abdullah kah? Bin Abdullah jua, kan tabagus daripada Undal bin Undal. Ibarat pakas motor. Ngaran tawakar, lain urusan tu urang jaga malam. Kamudian nang mangirim lawan Habib Abdurrahman tu lalima ikung gina semua ila ruhinya. Ini Salawi. Manggah sidin. Jadi Abdurrahman dah nak kami banar sudah nah. Enggak ila ruhi, ila ruhi, ila ruhi, ila ruhi, ila ruhi, ila ruhi. Maka mun kada sambat, ah, itu korupsi saja. Mun tidak aku ampihi kena, tidak ada acara tahlil. Padahal urang Muhammadiyah pulang kena, ngalih pulang urusannya. Maka kita ni handak mempertahankan Ahli Sunnah wal Jamaah lah. Dahulu NU itu kan sebulan sekali tanggal 14. Lailatul Ijtima ngarannya di Darussalam, guru tuha kepalanya batahlil kan, gasan semunyaan muslimin muslimat. Imbah itu diadakan tiap kampung itu menyurung masalah. Masalah itu kena dijawab oleh ulama Martapura, lalu ditulis di buku, dibagi di kampung-kampung. Di antaranya masalah burung palung kada boleh dimakan, inya makan lawan tangan, lawan tangan tu. Jadi aku dahulu waktu menembak-nembak burung itu, ada kawal sekolah palung saling banyakan. Jadi jarku itu, Pak ai, jarku, kada boleh dimakan palung tu. Nyata gonolnya, jar. Nyata gonolnya pada bantiungan. Cuk banar. Serba tambuk jua. Palung, ada situ masalah palung. Apa-apa masalah nang urang masak, apa namanya, maandak anca. pacak, di pohon-pohon kayu. Ada jua nih peserta soal dari kampung si anu jar. Dijawab oleh ulama-ulama. Gitu. Wayah ini di kita sini nah, saban malam Jumat batahlilan. Alhamdulillah urangnya banyak pada bahari. Kalau lihat ijtima bahari kadang kaya ini urangnya kan dikit aja. Jadi batahlil 70.000 talawas. Kita di sini umpama 1.000 aja kan tahlilnya 70.000 dah. Nah, lamun urangnya 2.000 kan 35 kali aja. Mun urangnya 40.000 kan, tapi urangnya banyak, buktinya waktu bemakanan kada mayu 40.000, kada mayu 40.000 bungkus, kada mayu, berarti labih 40.000 urangnya. Jadi batahlilnya ketujuh kali gin sudah cukup 70.000. Kalau ataqah artinya nang urang tanyata-nyata neraka, dibacakan tahlil, bariakan pahala lawan inya 70.000, langsung dipindah Tuhan kuburnya jadi napa? Surga. Nah, bulan nang tadi, nang dahulu tadi, ada kajadian di Martapura, tapi kada menyambat kuburannya. Pokoknya kuburan itu kuburan umum. Kemudian di kuburan umum tu ada alkah masing-masing sudah urang kampung. Nah, pada hari itu dua urang mati berimbas. Nang bisi alkah itu mati kematian jua, nang kada ampun alkah di situ kematian jua. Nah, tadahulu manabuk nang kada ampun alkah. Dibujur alkah urang situ. Nah, sudah ditabuk, mayatnya nitu dibuat dalam kubur, dipasang tanggar, dipasang napa? Papan, diandaki napa? Daun, lalu mamulai malimbuhi. Mulai, hanyar mulai malimbuh. Tanahnya ni hanyar mulai dilimbuh. Datang si nang ampun alkah kamatian jua. Bapa nyawa nabuk di sini? Ni alkah unda. Unda handak nabuk jua, sebab unda kematian jua. Oh, maaf ya, ulun kada tahu, salah pang ulun ni. Mari mapa, alih mayat nyawa. Lalu dibuka papannya. Mbah dibuka papannya, si kapan lawan awaknya hangit. Padahal balum ditukup-tukupi apa-apa, balum dilimbuhi, hangit sudah. Muhanya hangit, awaknya hangit, pakaiannya hangit. Si mayat ini. Gawiannya napa? Umpat bagawi di rentan dan bunga. Nah, itu balasannya. Matinya Tuhan madakan yamhaqullahu riba. Telah membakar Allah Ta'ala akan riba. Dibakar dalam kuburnya, dibakar. Matinya aku tuh handak menyelamatkan urang, jangan sampai dibakar dalam kubur, jangan umpat berentanan, jangan umpat bebungaan. Sebenarnya, tapi aku nih dimusuhi urang. Tuh nah buktinya kasihan lah, dibakar urang dalam kubur. Di Martapura kejadiannya sedang aja sudah tak. Ada nang lain-lain tu kada kelihatan tabakarnya sebabnya dilimbuhi terus. Jadi hadis Nabi nang au hufratun min hufratin niran itu nah pas karena sudah lawan yamhaqullahu riba tu, yamhaqu tu kan artinya apa, membakar jua kalau. Nah, tabakar. Tapi wahini kampungan gin kam maunjuk duit dalam mautangi 1.000 bayarnya dua. Di kampung-kampungan. Sudahnya ikam nang ngaran artinya judi itu di kampungan ni kananakan halu-halusan tabajudi sudah. Pabila ada sepak bola, pabila ada tinju, sudah. Papadaan inya tu main apa? Bataruh. Ada nang gogodoh taruhannya. Ih, itu main nang bakatek itu napa ngarannya, terombolan kah? Kan, terombolan kalo, nah, baandak di telinganya, kokon telinga handak gugur, diandaki napa? Baterai. Sudah anak buah kita ni, ya Allah, kasihan Rasulullah. Ada kita ni masih hidup lagi ni, kawa managur. Nang jangan ada nyawa nini napa, komek di rumah. Nang jangan ada video napa, game. Video game jangan. Itu marusak hati jua. Komek, sekalian CD nang Sinchan macam-macam. Apalagi nang bakakalahian itu, napa ngaran itu? Ada nang bakalahian tu, napa ngarannya itu? Ada kalau nah filmnya bakalahian tuh. Napa ngarannya itu? Ngarannya hari ini nah banyak kan itu acara itu di TV. Napa ngarannya itu? Apa ngarannya, basubuhan tuh ada itu di TV. Napa ngarannya, acara napa ngarannya itu? Hah? Napa itu nang anu kartun kah? Napa ngarannya, kada ingat jua. Napa ngarannya nih? Termos. Nah, itu. Termos, termos. Nah, iya, kemos. Aduh, salah terus aku nih. Nah, itu. Dimapa ti anak kita bilang babangun mata, lalu napa tadi? Kemos saja, kada ada sama sekali nang handak sumbahyang subuh, kada ada. Nang tukang bukaakan TV-nya umanya, pas banar. Abahnya pang kauyuhan bakakanan tadi. Inya kisahnya mintu jar, pabila baulah anak jar malam Minggu, mudah-mudahan jadi pegawai. Pabila malam Jumat, mudahan jadi hatib, sakurangnya bilal. Pabila ari Salasa, mudahan jadi urang bajualan di toko pasar. Cucuk banar. Pabila malam Sabtu ja mudahan jadi pamadihinan. Ya, itulah yang dikata ilmu fikih. Nang ampat nih. Pertama, sumbahyang, puasa, jakat, haji. Maka nang ampat nih, fikih nih, wajib pula atas tiap-tiap mukallaf bahwa mengetahui akan ilmu segala yang wajib atasnya. Kan balik kalau sudah. Ya Allah, nang wajib napa? Mandi. Ya kalau urang balik tu kan mandi. Belajar dulu air mutlak, belajar. Aku nang khawatir air mutlak ni ikam lah, kalu banyu kita banyu ledeng dibuati paporet nitu nah. Paporet kan apa namanya? Wan, kapuret, kaya seretnya barang kana. Lalu dicium baunya bau kaporet. Dirasai rasa kaporet. Pabila bau lawan rasa, ya udah kada mutlak lagi. Dibawa baistinja kada sah, mandi wajib kada sah, wudu kada sah, menghilangkan najis kada sah. Jadi kahandaknya pamarentah nang baulah banyu bersih ini alim, jangan tolol. Si masyarakat nang Islam alim, jangan makai banyu itu, banyu sumur aja. Atau banyu aqua sama sekali, larang harganya. Mun mandi wajib banyu aqua, bah. Kebanyakan duitnya. Lamun banyu aqua nitu nah, mandi wajib banyu aqua kada wajib, mandi wajib, mandi ja kada wajib. Kalarangan, tayamum aja. Nah, tayamumnya pulang kalinya baguling di pasir, cucuk banar. Kalinya baguling, unda anu pang jar, anu janabat unda, sabukuan awak. Bungul jua. Nah, ini nih, aku mau usulakan lawan bupati kalau bisa siapa jalurnya. Jangan bagantung ke Banjarbaru lagi, Martapura nih banyunya. Banyu irigasi ini ja nah, ulahkan jadi PAM. Apalagi cara di rumah sakit kita di sini perlu banyu bersih. Jadi kita memakai anunya itu, apa ngarannya itu? Nang pembersihnya nih, alat pembersihnya, saringannya itu nah. Itu kada tapi banyak saringannya. Itu. Insya Allah banyu nang diirigasi ini bersih daripada banyu nang sumur-sumur ini. Nah, itu aja dah diulah PAM dibagi ke Martapura jua. Nah, itu. Mudah-mudahan aja pang ada jalurnya salah. Aku kira suka nang sugih-sugihan ini, mun kita handak baulah PAM di sana maambil banyunya irigasi ini, anu urang sugih-sugih mau yang bari jakat suka. Gasan baulah wadahnya nitu nah lawan napanya selangnya nitu. Itu dibagi di rumah-rumah barataan. Itu babayar jua pang. Mun secara bagratis kanyanyamanan. Cuma kada nang tergantung di Banjarbaru lagi, nah, lamun tergantung di Banjarbaru banyak banar kalo. Paling pukul 2, pukul 12 hanyar kawa dibuka bagilir. Ada pulang nang mamakai kena menyedot. Habis am di rumah luput. Inya nang menyedotnya lawan kompa. Tapi samantara ini kawa aja pang dulu maencengi rumah sakit nang ada nah. Nang Ratu Jaleha kan itu, mun perasaku Datu Jaleha. Sabab katuhaan rumah sakitnya udah. Nah, itu nah nang di anu tuh, nang di bujur telepon napa ngarannya tuh? Nah, sentral itu nah, bah itu kada tahu lagi. Itu iya banar jam-jam aja kasing karingan. Nah, andak ai kompa situ gasan ke rumah sakit aja. Bersih banyunya. Mun umpat nang di Banjarbaru ini, iya nang rumah sakit kita ini, jangan nang baelang, nang garing aja gin, handak membasuh butul kada banyunya. Maka musti pabila pukul 5 basubuh tuh, basuh butul, basuh butul. Artinya basubuh tuh. Basubuh tuh. Coba ketika paling nyambat basuh butul, basuh butul. Bujur kada? Rumah sakit Martapura kada cukup banyu jar. Paraknya banyu di situ, cuma utaknya mana aja main. Duit badudi. Nah, sampai ke situ tah utak Nur Muhammad jalan ngarannya itu nah, komputernya jalan. Kan kita nih pegawai-pegawai ini kan yang penting itu kan kesejahteraan masyarakat. Bukan kesejahteraan kontong inya. Kesejahteraan masyarakat. Lamun kada menyejahterakan masyarakat itu, ganti nang lain aja tuntung. Nang bujur-bujur mencariakan jalan kesejahteraan masyarakat. Mudahan aja pang nih nah. Aku bapander masalah PAM ini ikam lah nang badaduaan sudah lawan nang berapa tahun sudah aku bapander ini. Ini di tangah orang banyak pulang. Mudahan Tuhan mengabulakan. Kada gampangan ini nah musim kemarau kalo. Dimapa ikam bajilat banyu? Bajilat banyu siang. Musim kemarau nang di bujur Guru Hudari ini jua ya kada tahu kemarau. Sidin banyak anu baceblok. Kada berubah Guru Hudari kada tahu kisah orang di Sekumpul sini. Baceblok banyak pak keluar lillahi ta'ala. Nah, jadi rukun Islam ini wajib jua dikaji, mulai balig jua. Nang mana wajib hukumnya, mangaji ilmunya wajib jua. Nang mana sunat hukum gawian itu menuntut ilmunya sunat jua. Paham kah? Nintu. Ringkasnya, samunyaan gawian kita kada bulih bahapal. Wajib ada ilmunya. Jadi, masing-masing gawian ada ilmunya. Ya kah urang dagang, ada ilmu fikihnya. Ya kah urang maambil upah, ada fikihnya. Urang jadi pagawai, ada fikihnya. Pahamlah? Urang kawin, balaki atau babini ada fikihnya. Lamun tatinggal fikih nini, badosa. Nah, mangajinya mulai balig, baluman kawin lagi tah. Sudah alim sudah. Segala macam tu alim sudah. Bini-bininya alim, laki-lakinya alim. Lalu nyaman aja hidup nitu saiya sakata. Sabab sama-sama alim, nang bini alim, laki alim. Tauhidnya alim, badadua laki bini, fikihnya alim, tasawufnya alim, nyaman ya lalu. Kada usah lagi baucap sabar-sabar umanya, inya sudah sabar aja. Bah dapat rezeki nang umanya nih. Kada usah lagi mamadahi nang laki, syukur ikam, kada usah, inya sudah bisa aja bersyukur, sabab inya mulai balig sudah mangaji masalah sabar, syukur. Mun tabalujur misalnya ada napa-napa ridho, kada usah bapander ridho lagi, inya sudah ridho aja, sabab inya sudah manuntut nang ngaran ridho, syukur, sabar nitu mulai balig manuntut sarta mamakai. Nya urang nuntut ilmu tu mintu fardu ain tuntut, pakai. Masudahnya tuntut pakai, baalih fardu kifayah, tuntut pakai. Hanyar nang sunat, itu aturan nuntut ilmu. Ini nang fardu ain balum tuntung, mangaji, mamakainya balum selesai, sudah bapindah ka kifayah. Ada nang taluncat lalu fardu ain, nang sunat dikaji. Fardu ain tinggal. Misalnya aja, bakakawalan lawan habib-habiban. Habibnya ka Hadramaut umpat, habibnya ka Jawa umpat. Anak bini sorong kada dicariakan duit gasan inya makan. Sorongnya makan aja lawan habib tadi, ke mana sidin saruan pang. Sidin urang penceramah, nyaman ai parut sorong kanyang, bini lawan anak pang di rumah diapai. Itu ngarannya urang tu mangarja nang harus atau nang sunat, nang wajib tatinggal. Rasulullah sarik lawan urang kaitu. Nah. Itu misalnya aja, tatipu. Nang wajib tatinggal, nang sunat diutamakan. Ada lagi nang Guru Saman maucapakan tarajin hari Ahad. Pambacaan kitab ni hari Ahad hukumnya fardu ain. Tatinggal pambacaan karena saruan panginten. Saruan tu sunat jar sidin, mangaji wajib. Ada aja hari lain handak bapangintenan, harba kan, sakira-kira kadada mambarungi pangajian tah. Sarumahan lalu mambarungi pangajian, lo sarumahan ai kada umpat ngaji. Tahu aja sudah acaranya acara mangaji harinya. Cari pang nang acara pereng, pangajian. Kamudian saumpama sumbahyang dan puasa. Dan puasa. Itu misal nang wajib. Demikian pula amalan-amalan yang sunat. Mangaji jua ya kalo, mun tidak salah mangarjanya. Nang sunat tasalah mangarjanya. Atau segala amal yang handak dikerjakannya. Napa aja amalan nang handak digawi, jangan dulu digawi, kacawali kita mangaji dulu hukumnya. Itu nang ngalih banar ta urang alim-aliman kam, Guru Sukur ta alim kalo. Takuni ja, tamu-tamu nang datang ka rumah pian tu ada kah nang batakun masalah? Takuni ja, musti tatawa Guru Sukur tu. Nang kabanyakannya datang itu bapadah kahilangan, rugi, ditipu urang. Mbahnya baujung kalu pang bapadah kada. Jauh para ka rumah tu batakun, ya kalo, nah ulun sudah dapat anak, siapa ngarannya? Ada pang ngaran waktu mananak pusat, napa maambil di Quran ja. Siapa jar Guru Adul? Jahannam jar. Napa aja pakarjaan tu batakun dulu hukumnya. Kalu pina takarja nang kada bulih. Minta. Cara urang nang baanu adalah bakorban tah. Aku ja bakorban sakali ja seumur hidup. Jadi ujar nang kawal, kanapa garang mun saban tahun bakorban? Anu, siapa nang manunggangnya kena jar. Barang jadi sewakan kah? Apang mun pertanyaannya kaya itu, kita bawa ke dunia aja. Urang bisi motor banyak kan, nang dipakainya sebuah aja, sewakan nang lainnya. Itu sakalinya nang jadi kada bakorban saban tahun. Banyak sakali sorong habis ya sudah, pada ampih bakorban. Tapi habarnya di Sekumpul tahun akan datang ni jar bang lagi. Harap-harap korban kuno-kuno aja. Hati-hati bakorban tu ada ilmunya. Ini kada, sapinya nang ditukar nang baheraan. Jadi nang makan dagingnya itu langsung beheraan jua. Dan banyak-banyak mambarinya, 2 kilo ka sikung, sabuah rumah 2 kilo, ini setengah hari mahadangi. Sakali dapat setengah on, tulang pulang. Jadi ujar nang susah, kita ini kucing kah napa? Sakira hapuk jua satahun sakali, urang susah tahapuk satahun sakali, kawa dimakan 2 hari. Itu pang kasian urang susah. Napa mun baulah karcisnya kabanyakan? Baulah karcis kabanyakan, sapinya saikung 2000 karcisnya, dimapa ikam? Cucuk banar. Tapi tajuaan pang sudah kaya itu. Tajuaan pang di Martapura jangan kaya itu lagi sudah. Sakira anu tu rasa puas jua nang manarima ini, batatangah hari mahadangi. Sapinya nang lamak-lamak, nang dijamin sehat sapinya, ya kalo? Ini kada sapi nang sudah bapanyakitan ditukari. Napa ada urang ada nang bagatalan macam-macam. Nang bajualan sapi ni mintu jua pulang, pabila handak korban itu, jangan makanannya tu diulah-ulah ni kada, diumpani nangka saikungan. Jadi barat timbangannya, sakali dibelah nangka sabukuan. Aku tahu ai. Atau amal-amalan yang handak dikerjakannya, semunyaan tu wajib kita menuntut ilmu, bahwa karana tiada toh beramal dengan jahil pada hukum-hukum amal itu. Jadi kada ditarima lalu dah, mun urang tasumbahyang lah umpat-umpatan, kada ditarima sumbahyang umpat-umpatan. Barapa rukun sumbahyang kada tahu aja. Unda urang batunduk, unda batunduk, urang bakurimit, urang babacaan, unda bakurimit. Kada tahu kisahnya. Atawa nang bahapal jua baca kunut nang tapi bahasa Indonesia, maka sumbahyang. Kunut bahasa Indonesia. Oh. Allahumma hdini fiman hadait. Ya Allah, handak banar babini tapi kada baduit. Baca kunut cucuk banar. Bermula dalilnya dari kitab Zubat. Kada kenal dia ketawa. Fa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'malu mardudatan la tuqbalu. Panjang ketawanya aku nah. Baca kunut dia ngapus. Allahumma hdini fiman hadait ya. Ya Allah, ulun handak babini tapi kada baduit. Tiap-tiap orang beramal dengan tiada ilmu amal itu, maka amalnya itu dibalikakan kepadanya. Dihamputakan. Dihamputakan artinya kada diterima. Maka amalnya itu dibalikakan kepadanya, yakni tidak dikabulakannya jua adanya. Adapun dalil wujubnya segala ilmu yang tersebut itu, yaitu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Bermula menuntut ilmu wajib atas tiap-tiap muslim, dan dalil bahwa ma'rifat Allah Azza wa Jalla terdahulu wujubnya dari lain-lain ilmu, yaitu dari kitab Zubat, "Awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani." Artinya, yang permulaan wajib atas manusia nang berakal, yaitu mengenal Allah dengan yakin, yaitu belajar tauhid dulu. Hanyar fikih, hanyar tasawuf. Susunannya kaya itu tah. Tauhid dulu, nang kadua fikih, katiga tasawuf. Itu susunan nang kaya itu sudah tah. Dan dari kitab Khutbah bagi Habib Thohir bin Husin, Fa'lamu ayyuhal ikhwan annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'bud qabla al ibadah. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin.